Eravamo lì della bottega prima. Ah, dai. Sì, e però sono finiti già da male. Ah. Bello questo.